Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arjupon-ik tha. Nelitum labangso a Women United Women Society labangso a nelitum asai ke-enpon lake, nelitum non het jonglang ke-form ta sitame nelitum labangso asai ke-enji pusi arnisi chesikponlo. Lasi 26 arni, 26 arni ke itum la Deithor Semson Sing Ingti park along ma haladaksi nelitum aphrangsi klemponji pusi nelitum chingriponlo lapen chingvaiponlo. Lasi todap apor prophai nerkep pen nelitum chengsi Deithor haladak town along, bojar along pen nelitum nangsapha pen ladak an non nelitum lahai asai an klemponbomlo. Lasi pini ke labangso atovar la main atovar lo, lasi la Dilong an lapen ke lapu high school an klemponji labangso asai. Lasi kadokave asarpimar atum aphan akachiningri lake, ilitum ehem kom, ehem rai le kachesapha chot nangji, kachepangthir chot nangji kali, la rong rup kadokave anta chepangthir nangji apotsi sarpimar atum anta nelitum akachik, nelitum akebar ason thakthaksi nanglitum aphan kachiningri ke lake, nanglitum ta nelitum asonsi nangbardunra. Labangso la-an sose women akeja along nelitum along angtong nangpathedun nangpo, lahenlo. Itum la-an sose si labangso kachingri amei mate kapangthirji akam nelitum arlo sose si bor-iponpo. Non kevangjilang an sitame abangphutin apai atum sitame nangbardunsi nangcherapdunpo pusi neli ahin pen chiningri parpiklo. Lake patumi nuvelo. Porphai la 11:40 aso lomi. Mane kehung padigdal le ketong kali, amethang lut choksi lason pen ne dobon pusi kathang ho. Kalang dei. Anke boundary war ho lo dak pasi Arkanja si vanglo, anke thengni rong do, la cholo, chodet pensi. Anke lahai hormu ke-o. Lapen chodet ako det ahok pen bang hem bam pen ako chevang thusi ako lo longle son wall mukha kepang ho do. Non det ma, batai batai ta ladak laso school hem nangtong ma? Katheklong ke pene pen chuneng lo batai heni lo. Me aphrang de tip lo he, boundary wall la ka jiring pli an lo he. Kalang, la kalang. Pen te batai thom school hem ke no ke non pen batai heni lo. Tum batai heni dei. Chuneng ke ala kitchen ta heno lo la. Chuneng hal so khilki lo pene ma kala lo ho. Pene ma ke kai no son adu tu ben lo. Oh, ante la nang kevang ke pulo war nangtong pli na ya lo bo dei. Oh, kevang lason wall nang doi rai si nang luchok ke ti. Nang luchok. Mane ladak sang pini ne doma pu. Son si kematha ne pini. Ama ke heno dak ti lo. Ante dak forest atum te bokhet do latum ta chevang lo ma ladak la pha. Tumi vang pusi puni di thenong le tumi chevang ta. Tumi chevang dei. Ante lake ajo si ketong tong dei anerlo lason class dobom kevang ave bo. Ave, anerlo chulom barkha pi ke lapu saprit non la selected. Batai heni thom thom dolo, osomar kaplung kaplung dolo. Seta school hem anerlo ma kevang ave. Seta anu ave abang ke koson ne pen luchok ti. Kalang dei. Tangte nanglihin pen kopilo choningri la forest atum aphan? Forest atum aphan choningri mane pulo. Alang ta ajo si kevang vang alam po. Ahut dak pen jongsi vangle pulote nangplung pidun asonte. Oh, asonte meji. Ini ke school hem ke, kedo lo hem kacha, ke oh. School si dochot anu ve ke dode seta. Tame jongsi phangno laplo pulote osomar aphan lo than thai avedet po. Oh, avedet po. So lam lo he. Laso aphan pute la sar ta pini pute vang huso ke nang sedap pute meji. Ma la la. Lapen la boundary wall aphan kami. Dem sar tumi si sudah pulang, school hem pam bisani pute boundary wall abang ako na repairing do asonte meji. No ke vak lap lap pulo ni long thom lo ke vak tang. Kalang, kalang. Lake ingnar ketong lok lo dei. Oh, la kaprek kali. Kaprek kali lo. Si phang ho. Mane lang ke osomar ta kali, ako rong amonit le ketheng ta kali. Kali, kali. Ingnar ketong, mane thenlong lo, thenlong lo, kalang, kalang. Lang bang phone kothai. Te dak na laso school along nangli arpu do ma managing along? Neli nong ke ave member chola. Ala dak Amarsing Killing si nong ko ke. Kalang dei. President chobom. Nangli men chethanji ma? Neli men Prodip Tisso. Nangli dak asor ma lo? Neli dak asor ma lo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.